Yaz, bilersiniz, nedän taa insanı sevindirer? Ondan, ani diil sade var kolaylık çıkmaa bir erä dinnenmää, ama ani açıldıı zaman pandemiyadan sora kollektivlerin var kolaylıkları gitmää aşırıya da göstermää kendi halkının kulturasını, bekim gezinmää, bekim nesä eniliklär kendinä deyni almaa. Diil çoktan, iyülün 24-ündän 25-inädän iki gün sırasında geçti festival Folkfest 2022, angısı geçti Çernogoriyada. Oraya da gitti bizim saygılı oyuncularımız, evelki oyuncular, kollektiv gitti. Nesoy baaşışlan oradan geldilär, hem dä nesoy programmaylan açıklayacek musaafirlerimiz. Bizimnän birliktä çekedecäm Mariannadan, Marianna Nançoglu, evelki oyuncular kollektivin oyuncusu. Доброе утро, Marianna. Доброе утро. Bizimnän Georgiy Çoban. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun, genä oyuncu. Hem dä İlya Minçoglu, evelki oyuncular Örnek kollektivin başı. Sabaa hayır olsun, İlya. Sabaa hayır olsun. A, görän gözünüz, yüzünüz güler. Geldiniz bölä gözäl bir gezintidän. Çoktan alem çıkmadıydınız, ölä mi? Çıkmadık. Diil çoktan, biz bıldır da gittik. Bıldır gittik Bolgariyaya, iki festival geçirdik. Taa öte yıl gitmedik bir erä. Şindi bu yıl aldık pay te bu gözäl erlerdän. Folklor festivali 2022 Çernogoriyada. Çernogoriya kendi başına gözäl. Ama siz taa gittiniz avtobuslan da, bilerim. Çekettiynän bu yoldan Komrattan Çernogoriyaya kadar acaba nesoy gittiniz? Şencäydi, bilerim, hepsiciniz hoşsunuz, şensiniz, türkülär çalêrsınız. Bu yolun. Çıktık pek şen, ama etiştik biraz gücenik, zerä yol pek zordu. 1400 kilometr çeketmää Rumıniyanın bitkisindän Serbiya hem Çernogoriya, orası bayırlık. Bayırlık, bayırlık. Dışarıda da sıcak. Bu öldürdü bizi biraz, no etiştiynän erinä, gördüynän o suyu, gördüynän o insannarı, hepsinin dolayında dirildik hepsicimiz dä. Folklor festivalleri, onnar özel festivallär, çünkü herbir halk, angısı onda pay alêr, onnar kendi giyimlerinnän, kendi kulturasınnan, kendi insannarın özelliinnän. Acaba siz, kollektiv, neylän gittiniz oraya, nesoy programayı hazırladınız? Biz hazırladık, getirdik oraya üç oyun. Oyunnarımız üçü dä başka. İki gagauz oyunu, bir dä dostluk oyunu, ölä moldovan gagauz oyunu barabar. Biz bezelli aldık onnarı hem yaşlan, ani yaşlı insannar, hem dä ani biz herbir oyuna diişeriz kostümneri. Zerä başka kollektivlär, kim dä çıktı oynamaa, bloklan oynadılar, yarımışar saat, 20-şär minut kimä ne kadar verildi. Bir kostümnän çıktı, onnan da gitti geeri. O beterä dä bezelli bizi kaydınnan sevdilär orada, ani oyunnar diil ölä yorgun oyunnar olsun, yavaş oyunnar, bizim bu şencä. Şencä hem dä gözäl. Te on pek, pek kablettilär bizi gözäl. Bu 15 devletin arasında, angıları katıldılar bu festivalä, acaba nesoy kazandınız? Baaşışlı er mi oldu? Osa da diplomnarlan sizi nışannadılar? Diplom verdilär bizä, Gran-pri. То есть ayırdılar bizi, ani çıktık onnarın aralarında hem достойный, hem gözäl, bän bilmeerim, nicä söleyim. Biz kendimiz dä, ani işte, hiç duygu etmedik, ani bizä vereceklär bölä Gran-pri. Sandık, ani beki alacez bir какое-то место orada, ama bu soy açan söledilär bizä, ani Gran-pri, biz tutuştuk hepsimiz. Gran-pri, görerim, durêr diplom da masamızda, ölä mi? Da, da. Можно показать. Bizimnän, bizim kollektivnän geldi iki kişi. Nicä saymaa, ani yabancı diil bizim kollektivdän. Olesä Barladän geldi, bir çalgıcıyka çaldı, ona da verdilär diplom, ani aldı o da orada bir er. O bizi birazcık, nicä demää, o bizä yardımcı oldu, biz dä ona yardımcı olduk. Biz diişincä o çaldı bir türkü. A ikinci gün açan oldu, bizi dä brakmadılar diişmää. Bizi braktılar oynamaa. Da biz kaldık sţena üstündä. O da geldi da biz ona yaptık bir aranjirovka, ona biraz yardımcı olduk. Hem dä geldi Evgeniya İvanovna Urs, ölä bir büük bir insan Kişinövdan. Ani var onun çok, Evropada da işleer, kulturada o anılmış bir insan. Te o bizä yardımcı oldu bu festivali geçirmää. Feysbukta yazdı orada büük laflar bizim kollektiv için, bizim gagauzlar için. Dedi, rusça yazdı, deer: «Не дай бог, а с сегодняшнего дня будут обижать гагаузов. Я, deer, стану первая на защиту». Gözäl götürdünüz kendinizi, gözäl çıktınız sţenaya. Onun için gagauzlar kalacek halizdän herbir halkın aklında. Biz yoktu nicä götürelim kendimizi diil gözäl. Biz hepsimiz annardık, nereyi biz gittik, hem naşı biz lääzım orada göstermää, hem ne için biz oraya gittik. Belli ki, buncak yıl sţenada, buncak yıl gagauz kulturasını temsil etmää. Biz gittik akıllı, gözäl. Sölедilär, bu vakıtta olmaa, bu vakıtta orada. Sölедilär, buraya gideriz, buraya gideriz. Toplu hepsi bir erdä. O beterä dä bezelli. O beterä dä, bunun için dä evelki oyuncular örnek kollektivi. Kendi örneennän göstersinnär gözäl adımnarı. Georgiy, alem siz söleyeceniz şindi. Acaba nicä çıktınız, nicä karşıladılar sizi bu festivaldä, ne soy çıkış oldu? Biz açan oraya geldik, onnar sandılar, biz çalacez. Ama açan gördülär, biz çıktık oynamaa. Da ilk oyunu orada Düz Ava. Da açan biz şindän oynadık da çıktık sţenadan, bakardılar bizä, sansın, bilmeerim, neredän geldik. Zerä biz, söleyim, taa ihtär bizdän orada kimsey yoktu. Hepsi taa gözäl yaşlı, bän sizi doorudacam. Koy ölä olsun. Hem orada vardı, Polşadan vardı bir grupa, neredä oynardılar orada, где-то 40-45 yaşında. Vardı birkaç kişi, taa büüktü. A ölä в основном uşaklar, çocuklar oynardılar, gözäl oynardılar. O festivaldä biz gördük diil salt Serbiyadan kollektivleri. Orada vardı Rumıniyadan, vardı Polşadan, vardı Armeniyadan. Armeniyadan pek Erevandan, armännar aldı ilk eri, первое место. Da, ona pek gözäl orada gördük o gözällik, o festival, ikinci festival 4 saat gitti. Saat oyun. Da kablettik büük emoţiya oradan. Ama te ne soy siz çıktınız kollektivi temsil edärkän, şindi biz yakışacek bakalım bunu bir parça videodan hem dä portretlerdän. Acaba ne kadar gözäldiniz siz? Gördük giimneri dä, gördük üzlerinizi dä. Gagauziyanın bayraa hem dä Moldova bayraa. Moldova bayraa, Gagauziyanın bayraa, renklär hem dä karıların giimneri may bir renk. Birleşmişsiniz hepsiciniz. Gözäl. Biz ilk baştan taa bilerdik, ani gagauzların benezi o небесный цвет. O usluluk. Usluluk, uslu gök altında yaşamak. Da, dooru. Gran-pri kablettiniz. Deyni kabletmää bu ödülü mutlaka lääzım çok hazırlanmaa. Вот о подготовке, о поездке, наверное, вас попрошу, Марианна, чтобы вы рассказали, сколько времени уделили подготовке и вот, ну, вот эта вот поездка, какие впечатления оставила? Подготовки. Месяц, наверное, готовились, репетировали. Больше, наверное. Больше, наверное, да. Три раза в неделю ходили постоянно на репетиции, подготавливались, потому что очень хотелось, конечно, красиво себя показать, свою культуру, обычаи свои. Удалось? Да, удалось. Я думаю, что удалось, потому что нас встретили очень красиво, аплодисментов было много. Как бы нам понравилось. Все к нам подходили, фотографировались, все были довольны. Мы повидали много другой культуры, поэтому я думаю, что удалось. Мы были, как бы мы свою культуру показали, я думаю, что на высоте. Вы самый молодой танцор в Да, в коллективе образцовом evelki Düzova. Evelki oyuncular. Evelki oyuncular, прошу прощения. Да. Как так получилось, что вы, ну, я вот влились в коллектив? Да, вот я мечтала всю жизнь как бы танцевать, но моего возраста не оказалось коллективов. И в этом коллективе танцует родной брат моего свёкра, Начогло Николай. И вот я говорю: «Дядя Коля, возьмите меня, у вас там не принимают таких стареньких, как я?» Он говорит: «Давай к нам». И я вот пришла, он говорит: «Ну, нужно терпение, говорит, нужно не стесняться, говорит, если у тебя будет желание, терпение, то у тебя всё получится». Ну вот меня приняли очень хорошо, я вот уже шестой год хожу. Седьмой. Седьмой даже уже. Я очень довольна. Коллектив действительно очень хороший. Они, что мне нравится, что они очень дружные, действительно, очень друг за друга болеют. Даже мы вот идём на какой-то танец, они не только каждый за себя, а вот друг за друга, чтобы каждый станцевал правильно, друг друга поддерживают. Даже если ты ошибся, он тебя поддержит, поможет. И вот по сей день они действительно дорожат друг другом. Вот это мне нравится, тоже действительно сплочённый коллектив. Не знаю, даже нет слов, как бы подобрать правильных, потому что очень дружные и дорожат с каждым танцем, каждой минутой, каждым фестивалем. Не просто пойти себя показать, а действительно дорожат каждым моментом на этой сцене. Все вот переживают, трясутся, прям вот, хотя вот много лет уже танцуют, но мы все вот друг за друга очень переживаем. Я вас очень хорошо помню на сцене, когда мы снимали с оператором программу «Halk Sedefleri», попали на репетицию. Вы где-то в сторонке, вне круга, вне танца, вне основных танцоров, где-то в стороне вот тоже танцовывали. Да. Сегодня уже знаете все танцы коллектива? Да, все танцы, да, я знаю, у меня со всех сторон. Можно я добавлю? Да, конечно. Мало того, что она знает все танцы, её единственное, сегодня можно менять с одной стороны на другую, вместо того молдавская гагаузка, она танцует и гагаузскую партию, и молдавскую партию, и в разных местах. Вот так получилось, что она у нас... Я учила, вот меня учили, я со стороны учила весь танец с начала до конца, вот, и когда я уже знала, меня брали в танец. Вот это молодое поколение, как она сейчас, у нас появились ещё несколько человек, ну, чуть, может быть, старшего возраста, но мы вечными не сможем быть. Вот мы и готовим вместо себя. Кто-то уйдёт, и рано или поздно они будут вести дальше этот коллектив. Bu en doorusu, dooru yapêrsınız. Ну, а по-другому нельзя. Ничего с собой нельзя забрать, и ничего самостоятельно нельзя всё сделать самому. То есть, оставить что-то надо. Знаете, как есть у нас такое выражение, мы его все поддерживаемся. Мало знать самому, надо ещё уметь это передать другому. Вот тогда считается дело сделанным. Ещё одно слово скажу. Позавчера пришла к нам на репетицию Марина Семёновна, начальник управления культуры. А у нас была стопроцентная явка, даже 100% плюс один. У нас было 26 человек. Она когда увидела, говорит: «Откуда вы их берёте?» Ну, вот так, нравится людям, вот все и ходят. Все болеют душой. Все болеют душой. Даже те, которые где-то по какой-либо причине ушли, не смогли, какой-то, всё возвращается обратно. Говорит: «Мы не можем без этого». Şindi döndüü zaman festivalä, sölediniz, ani üç türkü götürdünüz. Üç oyun. Üç oyun götürdünüz, afedersiniz. İlk oyun, o Düz ava oyunu, o sizin vizit kartı, onunnan neredä gitmesiniz, savaşêrsınız bu oyunnan çıkmaa, var sizdä kolaylık, ölä mi? Biz gençkän, açan oynadık Düz avada, vakıdın birindä, herbir konţert, neredä dä olmasa, bu oyunnan çıkıdırdı. İlkin oynardılar oyunu, sora çıkırdılar konferansiye annatmaa, ne şu konţert mi bu. Da o beterä dä biz istämeeriz bu tradiţiyayı diiştirmää. Ne soy konţertä dä gideriz, biz çalışêrız, если vereriz biz taa ziyadä nomer, üç nomerdän ziyadä, biz bundan çıkıderiz. Bu oyunu taa bir sıra siiredelim, çünkü bän dä onu özleerim. Bu oyun ne kadar da siiretmä, herzaman çeker siiretmää. Daalmaa da, bekim, evdä dä oturarkan insan, alem, bekim, öz sınışları da yapêr, sizinnän bir erdä oynêêr. Bakalım. Oyunu siirettik. Döneriz geeri konuşmamıza. İkinci oyun Dostluk oyunu. Dostluk oyunu. Танец дружбы. Bu oyun için bir-iki laf sölediniz. Bu nesoy oyun? Bekim siz. Şindi bän söleyecäm, o sora добавить. Buyurun. Bu oyunu bän vardır peredaçada annattıydım şindän sora. Bän bölä bir oyun, dostluk oyunu gördüm Ukrainada. Orada oynardılar ukrainca hem gagauzlar, yanında yaşêêr bizim gagauzlar. Bän koydum neetimä ölä, ani koyacam bölä bir oyun bizdä olsun. Burada yoktu kim, bir dä kollektiv oynamardı Танец дружбы. Sora çeketti başkası, başkası, başkası. Onnar bekim taa zengin yaptılar, ama ilk çıktı bizdän Танец дружбы. Biz gösterdik, ani biz diiliz, nicä söleyim, üfkeli bir kimseycinä. Biz göstereriz, ani moldovannar, gagauzlar, kim dä yaşamasın bizim erdä, biz onnarı barabar, biz te onu istedik göstermää. Дружный народ показывает, потому что мы дружный народ. Biz yaşêêrız Moldovada, da gitmää bir eri, da göstermemää hiç Moldova tarafını da, parça Moldova içindä. Alın hepsi свадьба, günnär. Düünnär. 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 Orada biz göreriz hem moldovan oyun, hem gagauz, kadınca oynêêrlar, hem rus, bulgar. Biz burada yaşêêrız, yaşêêrız bir kulturada, Birkaç kultura. Birkaç kultura. Birkaç kultura, ama bir ayledä. Şindän bizim kultura, biz yok nicä bu vakıtta oynamaa salt gagauz, salt bulgar, salt moldovan. Biz ölä üürendik, ani olsun topluş hepsi. Da te bu oyunu, ani koyduk, o taman gösterer, zerä nicä moldovanlar hem gagauzlar var nicä yaşasınnar, yaşasınnar pek birliktä, gözäl. Da. Grigoriy Aleksandıroviç, sän tutursun aklında, bu oyun açan çekettik koymaa. Moldovan tarafı sansın oldu bizdä. Gagauz tarafında çıkmardı bizdä bitkisi. Bilmeerim nasıl. Korkêrım sorayım bir kimseyä. Deerim, soracam, şindi yapaceklar onnar taa ileri bizdä. Sora vardı bir insancık, te, o şindi genä burada, Alöna Peykova. O da nezamansa oynamış Düz avada, o yaşêêr şindi Bulgaristanda, o yanda. Te o bizä yardım etti birazcık da biz bitirdik, aydık ölä tamannadık o oyunu. Da büünkü gündä pek gözäl oyun oldu. Siz dooru sölediniz, ani Moldova makar ki küçücük, ama burada çok soy, çok devletli insannar yaşêêrlar, hem dä halizdän hepsicii dostlu. Yok ölä, ani olsun çekişiklik aralarında, biri-birinä karşı gitsinnär. Bir dä devletin öndercileri dä bunu da esaba alsınnar, ani bu topluluu, bu sedefi hem dä bu en büük paalılıı korumaa devletä lääzım. Da bu oyunnar da bekim nesoysa onnarın cannarını, fikirlerini diiştireceklär sade ii tarafa. O zaman bakalım dostluk oyununu, çünkü o da gözäl bir oyun. Gözäl. Burada da o milletlerin, angıları yaşêêrlar Moldovada, Gagauziyada, birleşik, gözäl, hayırlı kulturası. Bakêrız. Dostluk oyununu biz sizinnän genä baktık. Nicä evelki oyuncular çıktılar sţenaya festivaldä. Şindi taa bir oyun kalêr. O da Hederlez oyunu. Правильно, Марьяна? Да. Что это за танец? Это танец весны. Он с цветами, мы его танцуем, а на Хедерлез мы его также, корзинки наполняем фруктами и танцуем на Хедерлез. Поэтому как бы он у нас вот называется Хедерлез. Но в основном он танец весны. Нам его поставила Соня Бекирская, этот танец. И, не знаю, очень красивый танец. У нас красивые костюмы под этот танец. Даже не знаю, ну, красивый танец. Танец мы обязательно посмотрим. Да. Очень он красивый, он то, что там цветы, красочный такой, и действительно как бы весной мы его, колоритный, да. На 8 марта танцуем как бы его в основном, потому что он такой колоритный, цветной. Ну что, давайте окунёмся в весну вместе с Evelki oyuncular и посмотрим, что это за танец. Танец Хедерлез, танец весны, любви, доброты и яркого солнца. Да. Baktık, biz hederleeriz oyunu da, kalêr az vakıdımız, ama musaafirlerimä mutlaka yok nicä sormayım. Acaba bu takım gezintilär, bu takım pay almaklar festivallerdä, onnar ne verer kollektivlerä? Kollektiv gitmärsä bir erä göstersin kendisini, hem siiretmesin başkasını, o diil kollektiv. Erindä oynamaa, biz burada diil ani bıktırttık insanı, o sözü biz bıktık. Bu erindä hepsi uje biler, görer. A kollektiva hem büük örnek verer, ürek deyni oynasın hem göstersin kendisini, açan o çıkêr başka erä, gösterer kendisini. Publikaya lääzım. Publika, publikasız hiç yokuz. Siz nelär Biz gösterdik bizim kulturamız. Ama biz gördük başka kultura. Da şindi açan geldik, var emoţiya koymaa taa oyun, eni oyun. Da almaa bir-iki element onnarın oyunnarından, annêêrsınız. Zerä biz taa ileri sanardık, ani te bu движениелär, bunnar по гагаузски движения. A bir anılmış adam, rahmetli oldu, o sölärdi ölä, ani yok молдавские движения, yok гагаузские движения, var танцевальные движения. Da ne suyda tanţ koymayasın, var nicä alasın oradan, buradan, buradan, ani o yakışêr herbir halkın oyunusuna gelsin. Da te ölä te biz. Çünkü oyun da kulturanın diil sade dili, ama insannarın, halkların da dili, ölä. Oyundan var nicä görmää, oyundan var nicä duymaa, oyundan var nicä girmää o halka da görmää içindän onun özelliini. Herbir halkın var kendi harakteri. Характер. Te o gösterersin. A diil движение, ama harakteri. Da te o beterä bezeli, bän bilmeerim, no bizä pek kablettilär, biz herbir oyuna diiştik başka ruba. 15 kollektivdän pak biz bölä yaptık. Kalan nicä çıktılar, ölä dä gittilär sţenadan. Da bezeli, bän bilmeerim, no. Göreyim, ani duygulanêrsınız, sevindiniz, siz dä sevindirdiniz başkasını da. Dooru. Gran-pri ödülünnän sizi kutlêêrız. Örnek kollektivinin evelki oyuncuları. Sizä dileeriz saalıkta bulunasınız, herzaman bölä energiyalı olasınız. Hem dä bu yıl taa birkaç makar bölä çıkışınız olsun da, umut ederim, ani olacek eni oyunnar da bizä deyni, gagauzlara deyni, angılarını bizä göstereceniz. Sizä şükür ederim. Marianna Naçoglu bizimnändi, Georgiy Çoban hem dä İlya Minçoglu, evelki oyuncular, Örnek kollektivin başı yanında oturêr.